Koj tus phauj koj dag dhau na, koj dag tias kuv muab lawv cem txhua leej txhua tus na. Kuv mam qhia kiag lub ntsiab vim li cas kuv ho tsis tuaj tom koj lub tsev hnub no, mam qhia rau koj. Vim li cas kuv ho tsis tuaj tom koj lub tsev lawm, vim li cas kuv qhia koj. Kuv tuaj tom koj lub tsev, nej muaj noj nej hu kuv tuaj tom koj lub tsev na, tuaj txog tom koj lub tsev na, tuaj txog tom koj lub tsev ces koj tus ntxhais hlob thiab koj tus ntxhais yau thiab lawv plaub leeg na, lawv haus cawv, lawv qaug qaug cawv tsawv, lawv rau ib lub rooj kom kuv mus zaum na. Lawv hais tias kuv puas hlub kuv poj niam, kuv tias kuv hlub, lawv puas hlub kuv, hlub, kuv tias hlub, lawv tias kuv puas hlub, kuv tias hlub, lawv noog 100 lo 1000 lo lo lus qub na. Lawv rau rooj kiag cawv, lawv plaub tsib leeg li na, lawv tsib rau leej li na, lawv rau rooj cawv na. Lawv twb cov poj niam xwb na, lawv rau rooj cawv, lawv tseem muaj ib lub xov tooj na, lawv tseem muaj ib lub xov tooj rau koj tus ntxhais no yuav ob zaug txiv na, los yog tias yog koj tus nyab thib ob na. Lawv tseem muaj ib lub xov tooj rau koj tus nyab los yog koj tus ntxhais yuav ob zaug txiv, kuv tsis nco qab zoo. Nyob los nyob nyob tid thaij ob niam txiv thiab thaij lawv nrog lawv cem kuv na, lawv rau ib lub rooj na, lawv rau ib lub rooj lawv cem na, lawv rau ib lub rooj lawv haus cawv lawm na. Koj cov ntxhais ua rha rhu xav xav lais cem no npuaj rooj mas khov ya zawg na. Tseem muab kuv thaij video tib si thiab, muab kuv thaij video, thaij kuv video ces muab npuaj rooj mas thaij video mas lawv thaij kuv video tib si, nej muab kuv record tib si na, thaij video na. Ho nej koj cov ntxhais mas cem kuv tias koj tsis no hlub peb tus niam hluas ces peb tsis khe koj, peb sau leej 500 500 ces peb muab koj xa mus Nplog 2500 na, peb tsis khe koj tus ntawm ko. Koj tus ntawm ko, peb cov txiv ua lwm ib leeg 5000 na, koj tsis hlub peb tus niam hluas peb tsis khe. Kuv tias hlub kawg hlub kawg hlub kawg. Yog nyob tim Nplog no ces nej lub rooj lawv txawm lug no qhia nej paub na, tab sis nyob teb chaws Amelikas ko kuv ua tsis tau li ntawd xwb na. Nej cov poj niam ko nej muaj cai npaum cas na, nej cov poj niam nej xav muab kuv rau lub rooj, nej xav kuv cem cuag cem aub, npuaj rooj ua heev li heev rau kuv na. Kuv hais kom lawv hais tsis tau saib tsis tau yus hais kom kawg. Ces pab no ces kuv ua tsis tau, ces kuv thiaj tias kuv tsis nyob lawm. Nej muab kuv record thiab nej tseem muab kuv cem, nej muab npuaj rooj cuag dab tsi nej poj niam xwb na, nej ua li ntawd rau kuv tsis yog na. Yog tiag tiag yog kuv hu pum li yog koj cov ntxhais ko mag teeb meem txhua txhua tus na, nej muab kuv record thaij video tib si, nej muab kuv ua li ntawd na. Ces kuv thiaj tias kom wb los tsev ces kuv thiaj tu siab nrho, kuv thiaj tsis tuaj tom koj lub tsev ib zaug ntxiv li na, qhia koj paub na. Kuv chim tshaj plaws, kuv chim txog kuv lub siab txog hnub no na. Qhov kuv tu siab nrho nej muab noj muab haus kuv tsis tuaj tom koj lub tsev lawm ces tsis chim qhov twg, chim qhov koj tus cov ntxhais muab kuv thaij video thiab lawv muab npuaj rooj lawv ua heev li heev rau kuv na. Koj puas paub?